Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ. Ruac banɛ liŋ, kui̱ ŋuɛ̈tni ti ca näk. Ŋuɛ̈tni da̱ŋ dhieec, ti ca näk, firing squad, ɛnɔ, kɛ naŋ dhieec ca kɛ näk, ɛnɔ, nakä kɛ kɛ cäŋ 21, kä pay 1, ruɔ̱n 2025, ɛ jɛn naan bi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ban yɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛn gua̱a̱th dan tuɔɔk thi̱n, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t cu jɛ pär ɔ jɛn ɔ ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV channel. Gua̱a̱th mɛ lɛr ban liŋ thi̱n, riɛk ɛmɛ tuɔɔk rɛy wec ɛn la wec Kiir Mayardit kiɛ Salva Kiir Mayardit, kä Warrap State, bi kɔn ruac ɛmɛ ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat nɛnɛ kɛ cäŋ 31 ci kumɛ South Sudan, gaat ti runkiɛn kɛ 18, ala kɛn tekɛ run 18 bä thurdiɛn bɛ nyuɔth yɛ kɛ gua̱a̱th tɔt ɛlɔ̱ŋ kɛ thurdiɛn jiäk ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ŋ ca jɛ dee nyuak, dɔ̱ŋ ca jɛ dee nhɔk kä YouTube. Duundɛ bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ gua̱a̱th tɔt kä bä jɛ gɛk. Kɛn ca kɛ näk kɛ kui̱ kä cikɛ ɣɔ̱k, kual dhɔl da̱ŋ dhieec, tɔ̱ ca kɛ näk, kä näk kɛ kumɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ bä jɛ nyuɔth yɛ kä bä jɛ no̱o̱ŋ, cikɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ kä nɛy ti̱ti̱, ɛnɔnɔ, ca kɛ cu näk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Cikɛ min cia thur nɛn canɛ go̱r ɔ dee nyuɔth yɛ lo̱ŋ, duundɛ mi go̱r jɛ bi lo̱c jɔk, bi lo̱c jɔk, bikɛ guic, bɛ jɛ mɛth. Kɛn dhɔl ɛ ti, kɛ dhɔl ca näk kɛ naŋ dhieec wa kɛn la kɛn ɣɔ̱k la kɛn ka kual, jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn ca lat. Kɛn gaat ti̱ti̱, kiɛ gaat kɔn ca näk, kɛn tekɛ run 18 kä rɔ̱diɛn, la run dɛp kädiɛn, run 18. Ca kɛ näk, buɔ̱n mi ci rɔɔdɛ, rialikä kiɛ firing squad, ko ba kɛ näk kɛɛl. Ɛ nyɔk kɛnɛ wa kɛ gaat ti ci rialikä ti la ɣɔ̱k la kɛn ka kual rɛy wec, kä Warrap State. Warrap State jɛn wec Kiir Mayardit kiɛ wec Salva Kiir, jɛn gua̱a̱th dan nak kɛ gaat thi̱n ɛn ɛmɔ, gaat ti runkiɛn kɛ 18, ɛnɔ. Ɛn wec Kiir Mayardit ɛmɔ, jɛn ŋuɔ̱t dan ci kɛn rialikä ɛn ɣöö ram mi ci yaŋ ciɛ kual kiɛ mi ci ɣɔ̱k ciɛ kual ba ji̱ näk ɛnɔnɔ. Cua kɛ näk, kä Gogrial East, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, Gogrial East County jɛn gua̱a̱th dan nak kɛ thi̱n kɛn gaat da̱ŋ dhieec ɛ tɔ̱. Ɛnɔ, kɛn kɛ ŋuɔ̱t ti ca gɔ̱a̱r piny, kɛ ɣöö ram mi ci ɣɔ̱k kual ba jɛ dhil näk ɛnɔ. Ban ruac kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn gaat ŋut kɛ kuɛ, ɛŋu mi kuakä näk kɛ jɛ, nɔmɔ ban ruac thi̱n kɛ kɔrɛ. Kɛn gaat tɔ̱ nak kɛ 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 ŋuɔ̱t mi ca gɔ̱r kɛ ruɔ̱n 2022. Ɛ wa kɛn community ni da̱ŋ rɛw wa kɛn la kɛn a gak kɛ gua̱a̱th ëëdan duundɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɔ ci kɛn ŋuɔ̱t cu rialikä ɛn ɣöö ram mi wä jiɛn gua̱a̱th ɛmɛ bɛ ɣɔ̱k thɔ̱ŋ mi bɛ kɛ ɣɔ̱k ka̱n ram ɛmɔ, ba jɛ näk ɛnɔ. Kɛn ŋuɛ̈n da̱ŋ dhieec ti̱ti̱ kiɛ gaat tiɛn ti̱ti̱ ti runkiɛn 18 nakä kɛ kɛ ɣöö kɛn cikɛ ŋuɔ̱t ci kɛn ɛ to̱l kä nakä kɛ wec mi cɔal kɛ Luɔ̱ny Nyaker kɛnɛ Yikador. Jɛn gua̱a̱th dan nakä thi̱n. Wec ɛmɛ wec Kiir Mayardit cikɛ mi ŋäc kɔnɛ ɛn wec ɛmi ɛ Warrap State jɛn gua̱a̱th dan tëë thi̱n. Nɛy ti kɔn tin kua ŋuɔ̱t kua la lɛ kɛn dee ni tɔ guiin kɛ mɔ, kɛ kɛn kua̱r kɔn tin te rɛy wec in wi̱n ɛmi kä Gogrial kɛnɛ Warrap State. Ɛnɔnɔ. Ti̱ti̱ kɛn nɛy ti kɔn tin ca näk, ci mi nɛn yɛn kɛ mɔ. Nɛ mi riɛk ɛmɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec in wi̱n ɛmi, kuan ruac kä duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, nak kɛ gaat kɛ jɛ. Kɛn kɛ gaat tiɛni mi kɔn wä kɔn kä ŋuɔ̱t a cäŋ, guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ cikɛ riɛk mi di̱t ci kɛn ɛ la̱t ɛn ɔ ŋuɔ̱t runkiɛn kɛ 18 ŋuɔ̱t kɛ kuɛ. Dee yiɛn kɛ kumɛ dee kɛ te rɛy thiec jiɛn kɛ kɔr runi ca dee näk ni kɛ ca dee go̱r ɛn ɣöö dee yiëëkiɛn dee kɛ bath nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ. Mɛn ca la̱t rɛy wec in wi̱n ɛmi mo̱o̱ na kä ŋuɔ̱t dee lat ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ duer. Kɛ ɣöö kɛn ŋuɔ̱t runkiɛn kɛ kuɛ run 18 kɛ nyɔk ŋuɔ̱t kɛ kuɛ ɛlɔ̱ŋ cikɛ nɛy dee näk nɛy ti. Duundɛ ɣöö kɛ ŋuɔ̱t kɔn i̱ kɛn kɛ yath piny, ca lat ɣöö ci kɛn yiëëkiɛn ci kɛn kɛ bath, kɛn ŋuɛ̈ni tɔɔt ɛ tɔ̱, jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl, kɛn nyiŋ di tiɛɛn ti wa kɛn ci ɣöö rialikä la kɛn ɣɔ̱k la kɛn ka kual ni ciaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ci kɛn lat kɛ jɛ, jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn kual näk kɛ jɛ. Kɛ dhɔl da̱ŋ dhieec kä rɔ̱diɛn kɛn dhɔl kɔn ca näk, jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl bia tekɛ mal, bye bye.